tole ngoro mi ni kuto lie wenu ne mi kare kunu mi kola klongbasa e mi ko mon kumelo le mi atuno jile mi ko wa klongbasa ne mi ne bon me chile mi oh mi les journalistes wa klongbasa o de kole wa ni bo mi na kiken o fi c'est ça ndi lejo bo mi se bo mi na klon mi na nan klon me deji oni me kono pon mi lo gba binu penu jile o ndo tuno mi lo jijele ni bon na be me de to question sin papa mi ton ji do yeso klongbasa loda ito mina zemi de l'éclair ici do me de leti me gbe nkan to eja pon mi les journalistes n'aiment qu'à fond ouais mi fon kan ji na ils font grandir et métier todo ou me lo mi poro ba vinu peno ji do to vo me le mi do gbenu mi lo Jésus Nazareth on sin comme mi ato e na de mi fon do gbe fon mi fon yen de mi do gbenu mi Jésus Christ Nazareth on win comme mo ye no yo tun holode into Wilfried Asoba moi Khwazana Churchina ino yotun ministère international de la transfiguration de Christ Yesu ni yira amen maore suna comité resunu mi do mi no jan fe chokun basa wa yo mi no tenko ga won mo kame pere bona jo mi pa fi bona kro nu mi ene mi lemo da pa pe mi tan so ko le pa odo de mi ko tun fi o lo nu Bruno so ko le do me de leti mo ko tun ida ya o te gbe tin we jan tun we lo mi no just let me le do ça va mi to o cho ko ponle e télévision de le ga ko cheme mi to ajano cho le rezo gwa na me ndo gbe no mi e mi ono vi e mi ofofo ko lo nu Bruno pastor nyenyi le harame apatu ya so ko mi le mo le gbo hoto Stéphane Sakonu mi are gbon mi mi le les journalistes ko le akun basa mi vado mdo akpe na e ame yo kata le po mi le e mo pon jijipe aja ma woni na nyiku mi yawo mi baba do tepe ale wetro ya bina mi aga pro enyado ke wonye nyawo le mi ajibi na Kristo do me le yinko menye usofo le hame MITC mi donc wetro ya mi yawo eva nyabe nko la fia ma wono yira mi ena chendo popo mi ton le mi do gbenu no popo mi ton mi me kono pon mi lo gba finu penu ji Hope TV ji mi do gbenu popo mi ton le mi kono pon mi gbon nu e pon mi lo gba finu penu loje bi na je pe mi ton gbe bo mi ko le wa bo ko taji bo mi ado ta won do nko do mi do jide mi re enko se o na se wa mi an se to akun fi bodo bra kinkin bo nu e ko yin klon da gbele mi ade to mo mi de mi na se bona to de mi na di so ni gbon yi se me e ba so ko ina do mi le gbeje mi no mo ndinde le bo mi na se na do le bo hoto le yo e ko do akun fi lo pe do ta ba do e te tu we no aguntan le bo hoto le yo ko do me ye po e do ta ba e o iguntan o e ba jonu e we kin lo wa le bo hoto ina ba jonu me yan kun fi ton ne kana blogbon we ndo ta ba mana tiyan bo nu we yin we blo kun ton ina yin bo na sin da gbe yo ene we mi akinkan lo fit mo mi na se do ndende le jije mi de sumi tun kan jiro kode le tin ton do e ba jonu akun fi me ton kode le ba tin ton si me we yin na ta mo yan ezimi se suro yi se o me han ena be asonroko bona yin ko nkan ton se do to mi ton pi gbo me ton lọ́dọ̀ ìtọ́ Prophet Wilfried Asoba wọn kàn bí ẹ̀dọ̀ jẹ́ ẹ̀dọ̀ lẹ́gbọ̀n ọ̀tọ̀ dàgbọ̀n àsọ̀rọ̀ ìtẹ́ka yín ẹ̀ tán dàgbọ̀n mẹ́. vieux journaliste lẹ́gbọ̀n ọ̀tọ̀ wẹ̀yìn mẹ́hínà máa sọ́dún kan náà tógun ìtàn wọn àti jọ̀mọ́ náà alẹ́ yìí wọn àti kúlọ̀ yìí tó omóyún ẹ̀ lájílẹ̀ gbígbọ́ mẹ́ ó gbàzà. wẹ̀yìn lẹ́gbọ̀n ọ̀tọ̀. fómi tán lẹ́gbọ̀n ọ̀tọ̀ o lo nu Bruno journaliste o ko mi ton do mi de ko nínú le gbo hoto aso de teka yen ton la kun me o mecho yo no mo pastor me iso ma u fo so dote ya jomono me yo yi iso mo npo poso dado Kristo ji akpro le gbogbo me ko don chila me e yo no mo pastor le gbo hoto Stéphane Sakonu journaliste aso de teka yen le gbo hoto ton la kun me o sofo be do le hamemea yin be sofo yin ameki so maube afoso dote asokplo anle yo bu plan le yo le mauba pe me bine akplo le gbongbon ple nchi lami bine wa de apenue le nkeke ma mleto aji amema yin pastor alo o sofo e karo mo ko na le kan be mi asun po kan ti chari te kan no eri elengbo hoto di ko do akuvi opo kan teacher de tekana no mewe ni le membo na nyun kanji papa mi don
kanchicha de na no ye me we lesi tention e we Jésus Nazareth to ni Jésus ni kanchicha do mi me we le gbohoto po akunvisi tention e declare donc nde we odo ewe inanu ira kuno agunvile ewe agunvile na se ewe agunvile na zonde donc ho de Jésus Christ Nazareth on ewe yi kanchicha de do et c'était ewe ne letenti merci e o ne bohoto Stéphane Sakonu kanchicha de te kana no agunvile kodo meyin le bohoto po kanchicha de te na no me we ne le me o sofo do hame viwa kachacha kela no domini Kristo benya enyanywe ke o heva Yesu Kristo benya ila nye kachacha kela no dome ne bi latin wanoju akanu meleke bibla glon nu kaicha mio nu kanyemia benya na mesia mene segome ne pastor allo o sofo ke se no agome ja glon no le gbongbon do mawo no na gbongbon plenchi lame yeti bibla glon be na me yokata klom do wa klom lo le gbongbon plenchi lame wa sumom le gbongbon plenchi lame o sofo do la gbongbon na gbongbon me benya plenchi lame nyanao iwa nye benya maila nye kachacha ya no pastor ple ha me via o dome kachacha wa ne bohoto no kolo Mieux nos des journalistes. Non, mon pasteur et katachacha no kodo et Joseto agunvigbame de son me venez de mo Yesu Christo yo. Pasteur edo amekureka chi inyi Yesu Christo chi atinga no domeno rame vikodo et agunvi. Pasteur le no shigbe mo enye dona meto. Edo Yesu ahonye so maubo ava dono rame ade odomoji pasteur deli kodo rame vino de mo Yesu Christo ichao. de ka do mondo de mi do konsan de ka so ye no ti de me de akunvi kodo me gbeyin le bohoto nu kanchicha de do tenti wen Jésus o do ko icharo po wen Jésus do mi no amodo jire icharo Jésus o akunmekere na no alo na ipegbe kanchicha ni odo mi mo do jire akunvi na wa amisa be na pe ganji bona do ma ko ba do ni kanchicha ni o akunmekere jijon alo e na la ipegbe fe lien ou bien kanchicha de do pasteur kodo agunvi de yemi no yoro fidèle do français gbemeo bo sintention e we Jésus Christ Nazareth to bo kanchicha ne on e we don e ple do amisa ou bien do fidèle bu de yede o dion ni fidèle yi kweye ton legbe o nde ye pon yi e we na je bibloji. Donc Jésus de yi kanchicha edo agunviogon vous lève do pasteur de sou kon ko tombe donc do gbigbo me on yero po yi ndo pole yero po bura so wa mais ene oyin ena ali pasteur que ena fombodo agunvisi kwegbe webinu an ne e o vai ne me hu yo mi ken bo ken wu mi kwi na wa le bohoto o lo nu no ado mi lo san de tin lo jire kan chicha do e me we ne le me we no jire e Jésus en kan chicha we do poge we do akun vi podo le bohoto mi e no ki kan be lo jire kan chicha do po ne ba mi na kula akun me on e ne bi o gbe flavoa O mieux nos des journalistes. Et nous tio ametu mon pasteur amede de voyin. I ma uso achere ka dadoji. I edo afi koko de ka. Npomo katatachi icha pasteur kodo rame vio na nyo dagbe tolo chinya do dulo church khomeyen. Vo e ma u an lokin cheni gbongbon me do wa mi le o. No rame vi la khomecha. Pasteur la khomecha le gbongbon me o le de ka. No pasteur va to rame vi gbo yi la khome o. Enyo bugo va to no. Enyo ma di nyo va to no toto. Yina tado yi pasteur yi rame vi gbo la khome o. Ye wa kri no nyo wa de ka. Le bohoto Stéphane Sakonu edo mo pasteur ena no tento me na misa bo agunvi ore suna no tento me no kwegbe mo eyan enene bele do e gbongbon me a ohun jijire wa no gbo le ju le un ti la me a e la ten no ba fe me fa ye pastor jala no ba fe me ka kene ndele jo a le gbongbon me a maula wa le wudu me fa de do gbo mi de dion do ma ko do je mi ni wan no so mi ton le
oui non non surtout et le tabac mais on a battu mais beau quoi là ni l'important et dans l'important et aussi disons un doit dire mais des méons vlavo des bons magnon l'important qu'il y a faut tomber beaucoup de nier l'important dans les tomiton ok nado horo pormi l'important est se déplacer pour intervenir et couder mais oui n'a bleu néon ni bleu néon c'est en cas d'urgence et les voici mo van mo emian kun ko bon mais dio et si c'est nado horo pormi ni ado policier ba fita amwe mais police ouais commissariat na yi ado juge ba ana mo do tribunal ado docteur ba ana mo do docteur we mi ma so se pasteur si azo de mi yi opposé danwo pasteur leo a misa we non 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 bodo pogene non pasteur le le bodo do tion a misa na no ana so tu mais de suna no eton mais c'est ça do do mais to na we ton c'est ça ona do do le bodo ton awa asoton mais e yan kun me mo yin nene ino to nene bele pastor de nyunu itolo pra go mereka ni toto ito shishi non ne se mo pastor to aba iko edo na ti khokhoreka pastor de rogbe ato shigbele rai ame aso so ada shigbele du doran o ne jijio e o achu na ite home o le bodo journaliste pour ne do ti ado ni finali we kun ayi so bo me no no le ja tuo la iso mo mi e na je ko e so mo no so mo e na wa kun to ba ni fino ko gbe ya oh zomo toa ela no zomo agbo yo ya ola hembli so ifun pastor bi doa e tori bi nya gbongbon me bi do e mu yin ti na me bi do pastor mu dogbe lana dan le judo me ano yi ha me bi ugbo yakameto nile wene ne anu ke nkele me nyibe ele ja wo ha me bi o tan bi hose no ji pastor ga ke me pastor tu ba la me de gbo le ba ho me de na me de ba ji po le bi do me de la ko e so mo ya e ko me nyibe mu le woto anyu de e do la nanyi le gbedo ha me ano bibla hen ano kanya me ne ndi jona me de ja alo na me de ji be ya se pastor be conseil ala for da for ja e la va church ami ne va e la ko pastor e bi do me yin fun sigbele ke nyawe amega globe no le ji vendrola o la tribunal no le ji policier o la police nene bele kaka kodo mau bi do me no le ji jokla o la présidence lo no to mi lo ko do e bi ti yon lo ndo sande ti lo je klon gba sa we nde je bo mi se mi no si da bu fi bo no kiken e we no jire ko wa ti ton sin le bo to lo we pe ti yon e so fi fi ya e lo je le bo to di ton ko do medicine sipo e do e wa lebo wa to wa on enele bi ti ton egbe ti lo mi ro ko do e kan ti bo sale obodo yi we o do je mi ro ko do na so ton me do ton le bo to ton do na wa aso na wa so ton me de yin akunho me yo bo di en ro mo nbo nwa eyin le bo to o do akunfi okun yi we pe binu bodo yi we o yin me ya akunfi o nen kan na blogbon pe nenu to me de le tin wa chi ko ni echo we no tun de na dogbon ma do horo pormi pasteur len bohoto a misa we agunvi do na no mwede a misa we e de suna no agunvi ton ledi mais support e na do que ni mi do mo ne na blogbon de Jésus o e di ça bon to ko le bible e te di ça na évangélisation wenda gbe we e jira ni mele na jira wenda gbe e na ton pour di ça e na gwa i me na bo we gbe bo jira wenda gbe mi gbe ni a mais o yi Jésus c'est donc e wuzu Jésus pevi agunvi we yin yen dion pasteur na ze we tongwe zero we tongwe agunvi o si we gbe zero eton bona no yi we binu ni ro yi gbonmo e na wuzu nu ya do nu kumenu so na do valeur debu do nu kumenu agunvi o ni mi na ze même bible de sudo umbaro que mi na ha ndo we o me mi na proverbe 25 verset 17 nte bible do mi no fide umbaro mi ni ha e meru mi pon le o et rancé verset 17 odo mets rarement le pied dans la maison de ton prochain
de peur qu'ils ne soient rassasiés de toi et qu'ils ne te haïssent. ene no Ta ado fọ. de gan eble agboto na pe Agbọ́tọ́ náà pé ní àgbọ̀tọ́ pé ọ tí wọ́n lọ sí sí débùrú ẹ̀. ene Alors donc les gbọ́tọ̀ mẹ́ni wo wà mísísí de do jitɔn de a mísísí de do jitɔn ní dọ̀kẹ́ mi ọ ma do pípẹ́ ẹ ma sọ do pípẹ́ débùrú àgùnviọ́ sínú si c'est familiarisé avec ses fidèles uzundo po no vilon et si ndo de ko si ndo débùrú ẹ̀ et so fidèle sọ̀rọ̀ dìnnú à. ene o mo mi uzundo Ni po ozu ndokpo lɛ eye na dze gbe de dzri o zanji wo gɔ wɔ yin dɔ ke wo ne aɖomele gɔ yi kaka dze niveau de o ya na de le contact crée l'amour ene kpɔni no kpɔni nɔ aɖo kpɔni nɔ ni nyɔnu ka yi se bɔn aɖo nyɔnu gɔ yi yɛ asutɔ ene wa mi sato ya bɔn aɖo gɔntɔ ye boɖo gɔntɔ ye boɖo gɔntɔ ye ka dze niveau de o ana dze ndevo blo dzi o anje ne no gbɛtɔ wɛ wɛsɔ anyi le gbɔtɔ gbɛtɔ wɛ nyi bɔn hun do lamɛ ni bɔn dzro de me de lɛ no do ke wɛ de sunɔ do. ene ba edo mo do ko do mi de tion ko wi ali kan chi me de le ti mo no do chi le gbo do chi we e be no da o do pe be no wa mo no do pe binu e ka fifi mo o èmi ọ̀nà mi journaliste èmi àtọ́ yẹn mi ọ̀nà o pastor de ní sapẹ́ pompier o èsì àmì ọmọ pastor de bubutọ mẹ ìmọ̀ awo dá mi tànà de tó nọ nẹni o àmì fi àmà pastor mọ̀ nígbà kan bá dù òkun ní ìlà àwọn ọmọdé náà gbé journaliste o ọmọdé náà gbé náà àmì ìbá dó problème de yéṣu ju ìbá iná church hui ẹ pọ̀ ọmọdé jẹ́ iná lè nọ iná fi alẹ́ gbọ́ ìdánwò mi dògbè dánù wò ẹ pọ̀ mọ òkè okò ó yóò lè ju de gàrẹ́ òkè sàwé mu yóò lè nọ́nọ́ mẹ́ tí o lè nọ́nọ́ mẹ́ wọn kàkà tó jẹ́ dégbè lè o mẹ́ o ẹ lè mọ mẹ́ yóò dé tó fò mẹ́ yóò kílá tó fò ìdè tó náà hàn o yà tsẹ̀ lè jí ọ ẹ lè mọ àjímẹ́ náà kpọ́ ẹnu náà o va sínú ju ìjìnà pastor kpọ́ ni vọ̀nà pastor o va dọ́gbọ́n yàn ní dògbè náà ẹnu tí mbẹ́tẹ̀ o lè va wà kpọ́ do ntí ẹ lè mọ òde lè ju pastor adúlẹ̀ hàmẹ́ fi gbẹ́ de miọ́tọ̀ o pastor o mi de kúkúrú mi yà mí jẹ dọ̀gbọ́n mi tó ń kọ́ mi èmi ó da o mi ó nù fi o pastor dọ̀dẹ́ dẹ́yìnú yìí ozanu sigbe mɔ mɛ itɔ akɔsudɔ yi ne dri ido zekoti gbɛ n'osi dri ayi gbɛ ɔ gameli no pastor ya to journaliste pastor de edo game ya to game de kawo dɔ pastor de ya dzi mawu mɛ kpɔ pastor tsi ame vi aya edo ne gbɔ mɔnɔ na yan pastor nɔ mawu mɛ dzidzi kpɔ ade funu pastor nɔ. edo mo do mi no mo hwehwe bo me de le ti mi no na kun le me ye edo de ko nu mi e cho ne ka ji je we ya edo mo do akoze le bo to kuzu no fi to don konton to don won e wo de ma so na che nu mo ko to ji je we le bo to Stefan ele jɔ kaka amewo kpɔ xɔ se keŋkeŋ ɖo sɔ mawu subɔsubɔsɔ wa ehun dodo ene mawu mu nye hadzenu mawu mu nye hadzenu ne sɔ mawu sɔ le ɖo ne mawu si ami na me de da lɔ ɖe amea dzi yóò sɔ ɖo sɔfo ye sɔ ahadonu o ma kpɔ ne kpekpe abe nuku nene le mawu ba si me ene eye wo egbe be ke wo sɔ pastor le pu du le ŋgbe dome na hamevi ye wo le nɔ agbekidro le aƒewo me ye mu nyi tsɔtsi xɔ me wo le dogo le o ye la wɔe be xɔse la bu le hamevia me gɔme enyi be wo va le dzu hamevia va le kpɔ pastor si gbe be xɔlɔ nye ye xɔlɔ dodo mu le pastor kudo hamevi dodo me ene ne le nenea o la sumɔ mawu kaka wɔ epe akpe bɔn ma kpɔ mawu ba si nu dɔwɔwɔ de le agbewo me o egɔme nyi be esɔ mawu sɔ le do ha bolo na se do pose pe de dɔ amɔde do mɔ ena bɔ ni dɔ le gbɔtɔ wa do se ne do ɛ dɔ bibla dɔ ke mi ma blo nu le o mi ma blo nu lɔ de o agunvi lɛ no kpewu bono lɛ bɔ respecte ya eno ba fue ene do autorité de enyi o eze kɔn ìgbero nukumɛ nu ye. mani ye do ko mi no ba mo mi no mo do eno ya kun fi de le gon bo eno de atipa si ahan de le ton bo ahan mu me ne le no de ji bo e bo do ko adu ti mo ko mi le ko mi un pe de nu mi e do mo e ga le vivi ya ame ne o ma tɛ yin le gbɔtɔ mɛ ne o e do sadi wɛ ne asadi tɔ wɛ ene yin le gbɔtɔ wa ma dɔ o do kpɔnu mi dɛ de su mi me le gbɔtɔ lɛ o mi dɛ de su ɛzɔn bɔ azɔ de mi do iwa egbe o mɛ lɛ no yɔ mi dɔ escroc mɛ lɛ no yɔ mi dɔ bandit mɛ lɛ no yɔ mi kpo ikɔ de dro yi lɛ oui ma dɔ o do kpɔnu mi do bibeli ɔmɛ o bibeli dɔ ke prophète Samuel mawu dɔ ni dɔ wɛ saminu vitse do kpo
de do yoro David do Bethlehem we samini boni ni ruzu a holu Bible do que de Samuel ton bo je to tentile o de wa to me o to gon bi me o le yi me bie kan wezu bo ape bo nte ko kesin you know awado da gbejiwe a ubi awado nyanya jiwe a do you know mo da anyi a eyi o no mo da yan metenye ne yo mo to ele go to era montia e ka mo aso e so da sini lo ni wa blo so so a che o a che so wa so a e do mo agunle kuku ehun agunle ro kuku eta mu bra da ho yin boru jijewe hey ne ba ne mi no ho igo ho ele bo fini yo do ino do kan ji ro jire mere o Jesu o eno dun do me kwegbe kan ji e dun do sa se sin kwegbe wo mi se e do sa se je te se atiyan ji e do sa se akweto no we sa e do Jesu kun dun do wa bono kan o mejo mele gan eno dun de onu eno je gbe ti mo me gbe yan akweto no pe da kun me yo amo le gbo to fini bo ye ti fini je no yi e ka yo le gbo to hold on no o mi ono journalist eno ndable wo e pastor subo to tra me vida bo samme non ha akpacha me subo ndi na tanu ha afochi pastor ade pastor enu shishin e ba na gbe kaka o ami shunwe ma oso da tano bubuto pastor gbe o na edo file gbe na obi so mo ndi eni mi to wa kana mo ni pastor cha anyi do ele mo pomo yo pe na odo ndo shima yi na ba de mo enu aburo mo na ni to na nyine mana na mo pastor enu shishin no pastor to ahun ne ka do ajo pastor de to no gbali o pastor adisa yi ha me vi gbo vo façon que nous c'est conditionné tu vas nous vraiment voilà c'est conditionné denimo et pasteur ato les drito parce que métier de roteur à si doit gbo o denimo les dolowa et to ti mo so do la me donner les dolowa et la ko métier wa va gbo e ko wa ji wa po ko Stéphane ero mo be ro chire mere kwato no le kun e Jesu no dun de bo ene we so ma kwato no akun me no chan kaka bo no ba chuno ide te journalist yin chine o to ji si ha mewa akpobe ameke wo do ga ye pastor so oholo o jan keke oui maman mo ga o jan yi la du kan chin gboro ene o ame adoga pastor le follow le ye gbo le ba fe me zada me ala so bi ga so o mawo aso pastor do gomena ga o le se yame agbe wa ke bi tono no mawo la kpobe e ga ke so ye revia be ya toji awonu gan le devia ba gbe me e ba so ga so wa mawo nu kan chi o pastor akele so egbo kaba e we be ngbaba po achepa pari le pastor aju ngbaba po mo ba misisi secrétaire na pastor ne ese pastor be nko e chikone ye be so e be ga e ba no anya buta be e ga nchi pastor le va do ke be ton popo ne ne maula biji ye maula tu ya ba gbo ça ke mau tu do ngbale ho se cha mau tu ya ba gbo wa amela didi no ko ha me de me no gro ko nyede ne amede doga be la so pastor yo le ju yo le hon zade amela didi le game ne ma ble miwa to nye pastor mi de kuku ne mi le hadi me yo so mi dare hadiji ha me vide pepe eten du milia ma te pe o ma wo ma te pe o nu kele me o so gbeja nya gbon na no be ne ba me do le ne le ha o me ye o so le hon be ne nu ba jo a no la pe yo njia ame agbeto la flo le yi ma mlen aka me de ka kenye to yin Yesu nya misisi le juwa e ye la poto te gbe mu flo na me da on gba no zomoma aso mo so no jan ano tro le Kristo be moju ene le gbo to mi ton do dai to prophète to faire ko de bona ko na oui na do ho do ho ne o uta na ka horo Jésus Christ o so ne bi o Isache o sin ene mi ga ha so mi to ko Isache o po to no yin edoko mais était Jésus Christ wewa il est vrai c'est sûr que nous Jésus de soutien ouais nous assis ton ganji bon bible donc que Jésus bio ko ton gbe o Jésus iné kaka zache waze nde yi do mele si ganu da ile o e manu mele ça veut dire que Jésus est we donu kun wo ton do zache me
bodo kple wa mausi alidzi ene mo e blo no Yeah. bone dion pasteur do horo pobo vivi no mi ganji me le no do ko ku etoro me lo yin e wezo na igonton na blole e o mi do mi de blewe me bible ene we mi de le gboto e mi de do ami sa o rewe a nye un si gbe to si sufra e obere gbigbo de lo gbe to me a gbe to to un si re a ere kon un si re a mere vo ro chere su re si Ene. mais nous sommes des intercesseurs mi de mi no ode nous mais ene c'est comme ça aso mi de tone azomi de tone nous mais on do kwe bo wa aguntu eme obi emo eturo ke ndeblu ade enyo bo odo ho do ho de me ma zeze do onton Eh. e je do jiche bo me on do kwe ganji ene bo e wa de wa e do mi na mo mi yi egbe elevo wa we go mi ja mo mi nlevo yi atongo ngbero ngunya yi o ene mi dun eblu a eblu envelope kwe to mozewa ene be lo otro que diviser quoi c'est dominion ene mina mo na yi non monsieur ndo kwetu bawe ha wa saint jesus bawe nde ekta den do moni o ekpete ekuro amisa mi ka je egbeji egbeti onu ko blo nko zezero konton ene boro kwa ida siton ene e na je don ke o ma so blo amisa gbonle o ene blo gbonle den tro ke fie ne we no lule obligé Adam et Abraham, bien. pour la ils ont réagi ene c'est comme ça bele wa Nous, ko fi wa je wene pe nu- plaji ti wa je le gbo to plaji wene nu agunvile nu ja njeji but pasteur de sunu ja njeji no kpole vode ene ndi do mi de lo jo pasteur na versi que ye je mi ro chokoto de na mi ro awutonu ye we c'est ça nous si Odo, pere ni bi onu si me si no ni si bi si onu de me. so nu me han sini bio aso de yin Asome. le gbo oto si aso me ene no aso le bisese no sisi ene mais le gbo oto si aso ma so no sisi ya so lo si so dia bonu aje mi de dio ni do ko mi le gbo oto wi yan ho e oui et tout non Jésus o ni e jamblo miracle o e bible ko gbe toro supo we ne mo ko gbele supo le o Ene. e we no de kuglo de a chede do jiton Ton clair. e no de e tout boru mele do menele na do ko e na di nu Jésus ene bura odo to ene c'est comme ça de de gbon ne dion ni awaro sadi gbon we ro po we o buro fine mi ne o de nu azizono le de o ni a o de nu azizono fo metere ne ona wade me no fine bo mo do Jésus boazon Meti. ni awaro di do adigban do we ado si gbon ya adigban gbon o ma no blo nto sans que emana na impact dagbede buna na ise mendevo Mendevo. buna level leko wa ene we go we no ke agunvina no on we mu egbe ya nous ko jason dion na your pasteur ena wo de nu donc me nous e jason pere pon ou bien dede pon allo pasteur ndo bi ba we me wa egbe wa ko gbe pasteur wa uzu ah ça peut pompier lo sous terre mo ça peut a terre eji ana yo e amoedo ale yo alijio kaka amoedo alijio an ka ozumbo zewe ene a terre eji ene oh Le pasteur na pasteur- ro wezunka e bro yi pe bro wegbe e yo no fi yo e yo no eno limité même pasteur dessous ene pasteur ouais mais des dos fidèles dis moi fidèle au Gosi Sénégal fidèle au Cameroun fidèle au Niger asindi ça bon eji e wa wen e ouais son pasteur no do fidèle 25 50 100 boy no mo que mi oro aso wa Eh, eji aso da fo wa. ugulo ye tonde suzan wa ede e so Jesus si wulo e ga do mo e ve o me le gbo to ho lo nu Bruno o mi na le wa ji do ko ene le gbo to do ti yo e ni bo sa i ha chi o me ko le mi pon ti yo nde ko bi ai ka iton me be na bi o de le me pe di o mi mo me no fe to li tanda me be ti le we me ru pe di da ko me do e ko se ko so kon ton tu bo e de no ze se mo no ti join mo no ti mo no je a check pa me de leji e do mo vivia Meu nome é jornalista. Não é o José pastor subo subo tobe. Pastor kauli mau dua mitano. Eu tive no a meajedo. E aí o pastor son so ba yo. O no pastor chile gbedo da nyu nei mau mshile tanio. Ana ko mega commander me la ko do. De besoin no du ba mi to pastor. Mi de besoin de na meajedo mi de besoin me go la ko me duo. Na nyu mo egbe o science la science a évolué. Il porte au valibé. Donc le numéro to portable di tande ne cadeau mauti yo jire e to gbe na no khose aguviton le khometade akhoto et euro yo pour moi c'est un bon serviteur et un mauvais maître ene le numéro meti do rola gme
ne jimo e dochi ma uye no ya wa do no ga ho fetuo ado temeno mechi do hola gume awu do temeno odeki mechi do hola gume ya ji ode wa ji e o aga me over to ejiji o ami shijile tanu ato dididi ina segba mo pastor chere ma uzinia egbe de pole ba chira pastor ba trop garçon de course Mono we zunkan. vraiment Mina mi madu pere. eve na to la no mi to amo khosi wa dele akpano kwe o mi no mi atrobo ba kende aka bi ba kende azo to ma moji Legba oto Stéphane Sakonu. Journaliste. Legba oto mi no legba oto de letin. Egbe ti mo no jere o mesin yi pere pon o. Eno ya wo o Agunville ada o pe gbe ama gbon fi Monadu eyan mo. O pastor tashinyolo. Eh. Pastor dasile nyamanchi. Nuka lejo. Pastor lava aba yo hamevi. Ada o ro pe ogbe ya. Be do Monadu do le o. wo yela ba to gbo. Eh. Ame wa mu yin pastor. Allo, O ame wa mu yin pastor. Ele wo do na podo. pastor. Ele wo do. Nya nko kemia yo na me wa chan. O pastor. Ele wo do na podo. Atogo wa so na eri. Mau nse o katato. Katamachu. Miato. Ke yo mia. Ayo. Ya do la wo. O ame abe mine kpɔ jojo be de. Me kale na nu katama. Gbero du aji. Yo ya nya me agbetɔ ye mawu dasi le dio. Tiens o la mo do me. Ye le wo to na mawu. Matin to pondu. Impossible. Matin to pondu. Ebe ye nti bibi agbon be amo patala to pondu. O la kwa toku. Ameke so ebe mo koko daru moji. Ma jokpo. Da ni be pastor de o se. Pastor kaka be group pastor ba supportable le yo be o dande me la ba du la tota. Anya ma me wa poto be do be le wo munyin pastor. O ele fulu e mo Eni o manager me bleji. ame Me bleji go to. to mi awa papa mi ton ji o na le se wo jonu le bo to ko lo Bruno. De leti mo endo akwa me on ko mo ba jono akunvio. We no jire mi fo, we ni makoze essence ku enu we a be tagba ni. oh miero bi journaliste e gbo ko na nyoro jide ma na on na nyanyorika pastor dit la Bible dit qui ne travaille pas ne mange pas bon ma ou mioto enyi mere ka chi do wato no ma u chao i so do e représentant yito la gunjio no shibe achi o eso on to pastor gbo pastor di do no shibe chi no pastor chi de ji ma u me ipo no pastor chi de chi no ndado gra ma u ne zayo mi no ma u za o de no ma u za ya Michel o ji dure ndudu atwi le komero en abondance Allô. bon enu chi jojo gbe yo eva uga pastor ai do gbere na me nyamo no pa ha me video semaine do pastor bezame bon pastor de do gba songu bi dado enu chi ha me via ni taro yi asonso mo na yi ha me vi boy do gbere ni o ye ne wa yo pastor o aba mi se kan do gbere gbe do afichi da wa do po Allô. o de sono prier que ngi so en changer kodo le ha me vi show awen ha me vi la semaine da gba to de mo wa no te po mo pastor no me do zo te no mo jide ye nde mo wa lo no me do da fo de gbe no kene no ma wa za o Ene, le gbo to mi ton o do re to. Mi na le wa mi ji do ko eni o mi do ran si so mi na. Mon kun je me de su le su do nte o tu mi do mo do e. Mi le ti mo ino jire le gbo to bu ko de ni yo. E no tin kun gaga bo no do yi kwelo alo vlavo e no ze le gbo to de su no ze le de vodo tame. Wono do ah. De lo ko tin yo tu na ikwegbe yo. Nde do aja ko ti me je me be ko no wure a ton si kwe me ton gbe. Chobo no ameko e do mo de ya ko ina wa chicheme. Mado horo kponu mi. Le gbohoto ni ema imede bo no disadanya. Brown du gbondo ndudo aliji e bo gbade ferada lo me bo le gbohoto na yi ya da. Dabi badu Ema imo. Bonu le gbohoto de a misisi do jito. Eton e wa zegbeta gberopo bo yi fidèle ton de gonle fidèle de suna jan ene ena flu ena tunde na igbon lo so wa ne ga bleu lo we ne na yo e ya de so ena tunde na c'est dit ena de so na agbe ti no mele na jeta padà que nous termina ze do moto meni termina ze ni nte do na ye sans quoi e do na blole e ya de so na no gbigbe we
mais les bords ton adoro ta mais donc nous nous quoi gbea et ouais on attend et les pour mêmes les pour nous mais pour les coder nous mais et à j'ai blé mais si dernier on va c'est ça c'est ça le fiti c'est ça à tout que mi don mi ne coder dio mi na mo obodu we go mi ja yo mi na 2000 francs de bonaï voilà sens na et ça déonné pasteur bon ce n'est pas bon et non mi ja la so e gbele we et mana oro ponu mi et mana oro ponu mi ni le gbo to de ma uyo bo ra zo to me ni do amisa kweton gbero po era ha et era ore mais ni e ma no mo blo ya boton bodisa e yi me logan era ore rofi era tombo idon era ore rofi era tombo ide era ore rofi ni e wa ko gbe o de te ko ro junior me de le pole de ça et tena imblo c'est bon e wa mi se ma imblo ntire agbo pe oui et so do no ne deboua inspiration deboua il est déchargé et on le boto nous a déclaré le boto chidi docteur donc a déclaré do ya to ji nous amole entre que fanu mi et amole entre que okoy mais la zombo na onu mi on mais on si on demi mi walo vie lors de mi wa e ko so na nglo mi na mo sin je we e we so mele no miracle e mo si do me on do kwegbe o o lita do ke nu yi fine o na mo azon en gbo mu yi fine o na mo me o si me o na yi prière o fine na ya misa ro fine bo na program to mo wa de program to mo wa e o no mo le gbo to da yan mais de we bro rabo e no mo de mo mo e na si mana mi exemple ko ni béninois organisé croisade takipede beto no to support et tout yo no mi mo etegbe o to no bi mi to le familiarisé avec eux ye trouvé do fine so na le vo awa mate ye gbe azato we na yo mais ni go si togudo boa esi me oui esi yovo mais bien quand on a elle on a yi eni on a ijewe o mi na beto na support o keke ni yovo mate talo ya au nom de Jésus ya et au mon sinton et ya mo ko mi amen mais e mo me e pon et moi pas e no mo we binu e we so le boto Dieu no pere Dieu pere a besoin pour la mo ko gbe to mele na wa ni amisi so ro jitwe wara so to wa mele na wa jewe do mo wa no se mele se do e we no plan mele wa papa mi ton mi na gbo na wa le gbo to Stéphane ji we journaliste do a confidere no ti mo chon kwe gbo no je le gbo to e ma ko en to en do sin sin o me na wa ya me de ti mo blo on ko be anlen bubo allo anlen won bu pastor mi pede mi en chine mi akula anlen won ba ha me vila na ho me be ni pastor mva igbo ye mu java o pastor gbo be le java me kan to tutu e wo le sin o ha me vi enye pastor allo Yehowa allo Yesu ke kuro ta na o yo le sin yo la ho me be ye mu le java o ne ye mva igbo ye mu le java o tasinya wa obumo ameke gbo le vale church a mu yin ame de do en to ame wa cha Yehova Yesu Kristo da si agbeno no woni na teva Yesu gbo mu yin abe ame vi la gbon be pastor nuka pastor la ba le ame vi gbo ke ngbe la sunbo ma wo ne nde gba le cha ne constate nde na pastor cha matin na ho ma be pastor neva ne nya gbon na nya to ame vi o kata mi se mi ame yo le jiti pe mo ko ya ji le po mi se asonya be ke yo ho Yesu a mu ni pastor ji yo ho Yesu Kristo ji se ndi pepe ke pastor la wa cha da si yan woni na pa Yesu gbo nuko leja akpole Yesu gbo tu yi o se ya ene le gbo to ho lo nu Bruno Amiero journalist. ko le ba ino chire do le gbo to ko e do egbe yo mo ko e do egbe ti o e o e so yan yan ko e do tu che do ko to e we so mo so na gun me dia bo le gbo to no bi o egbe won je vusaji ken klen bo chokoto e yan mo oh emi o da gbongbon mi to pastor tije do me do ko mi gberegbe to aforika o li mi ade ya aso Yesu Kristo fo so fiole ni gbata awo hamevio o no ndable mi de ma unyo chimi no de ma unyo de tono gbalio
no ma uji mu nchimeto ole de ya na odonchi alo nchimeto ole afodenyo ya trosu moji de ere azan bubuto meshamino gachile economy ken adenyoti aso de osumoji o so gbejire hamevi no nenenyo gwetode duade kimekende aleve joke no mawa ade otomoyinji ken no ga khona pagbe mavolo ene de le kokoto ko do ne papa mi ton na wa mi gombo na lesi o kan bi o do po se jonu mi bo mi na ten gombo le ba bache menu mi kanchi o be no te akunfino no kwegbe won do le kokoto ko edo egbe tin da misa o nye wo edo ko to so la misa na yu e abo àwọn le kokoto lo we no uri ali bo no ah ken bo wa misa bo wa blo le bo e ka bibi mo Oui, mano horo pour nous. Et yon ganji parce que Bible ni brebis de peau bourreau ne bo furo ko et na bebo mon. ni Mais ne vous y trompez pas. e ma flo e de le o Et ni ma blé ni mais Jésus renwale o non boua. ni Ni Jésus exclame on wa nous yo. Et na boua ele ko kaka na le ko. ina le ko wa Mano horo pour nous. De indo que a convina no que do ma o 2000 wezo mi kunwa. Ma o debu de boy na do boy do que beto do e do na do inspiré tu na do. ni Ma o debu ma de ko na ko do. so ka be hu e ma ino E na so ga ni ma so ga we e do na so ga we me de ile po ho Ba vojo. e na so ga asitwe e na so ga ho to le bi me egbero abisa we do na so ga yi Amen. ni e so ga mi o e declare ma o jan dionde ma o debu de na ton de mi no do e no vivi mo mi no do je reçois oui mon ke we ma o ro so ga me mo ni bo me bi si no kume no ti fiti ka mo Amen. mele no yavi ni ni ejemo le gbo to dio gbezantu we ma o gboji o ja dio gbezantu we ono aka gbebo chi kwegbe o ayi gbenu awovi ni du chi twere ni enyon bo le gbo to na je kwegbe gbonji bo na je kenklen doji a eno mo hun nu mi o le ko wa asosi wa do ma wo dide ayi gbon a adobli je bu na no gbon a pa nu wo bonde an do gbon bo na nyonu kojo de an gbon na do nyonu abla wa je aso so si inu ko So si inu. un kwe me fidèle pour agundo pour me le vojo ni moi non blu no chikwegbe pour tro que pasteur miton na wa kan we zumbo kwegbe na do kekle tumo mi na yi amisa pasteur sen we aria en tro que asan gudo ko ton e chawe bon ni pasteur ase ou bien Jésus we ase on ana rendre compte ana dogbe donc le vojo ni ena chenu mi bo na le ko wa le go to ko lo nu bruno ji mi le journaliste no elo mo mi jijo le go to ji pe de do je no ekwegbe ma kun fi le sun wa le go to si wegbe si bo no wi wa pepe yan wa oh mi le journaliste et pasteur Romeo denyi ngui agunviwa ale défilé wa le o pasteur do gaime adogberoda pasteur lo ga rochi me adogberoda no agunvi ba so no so ito to pasteur Romeo le atudio ade pasteur le ma umoji agunvi denyi ngui awa défilé pasteur Romeo enyomo agunvi ba pasteur Romeo one ba kwa agunvi to pasteur Romeo na nyamon denche todo danyi no enyi no ko va ko va dada bia va o pasteur Romeo denyi no yo dano le an ne nya agunvi pasteur Romeo yo butam so nupo o de so do haidono o le go to eno a je bo eno do o no vi no nu vi le ra ku me yo e do wa le bo to si wegbe na gwa lo ni wu na won sin ni bo na nyan ni eno je wu eno yan mo yi Et journaliste à Pénan, Ramevi, on a défilé les pasteurs Bahome. Benyawa. Allô. Au yon nous vivi. Ni yon nous vivons les ans. Et donc, pas sur son léo. o de fo kede me Et donc, pas sur son léo. Et bien, il rame viola, yon viola, y a non tout de rôle. Non, les dîners, on l'a ton poste de vivi. Pasteur, ne les nénéa. Donc, quand je me le blanc, pasteur, toto couple nous. Le kaka hadime fike mitro jimeli on subalo le va gbo e va yon so agbe kan dibe de kaje e do ka wona le ko le po gamele va gbo ene wo do ni e do la mesia mesi e do ke nyan khoya o cha wo do ni dem yan no ju awo do na ma o kwa
et comme ni be nyawa ko bon vivia le pasteur de mon ye ha me viu le puju le ba home et la jenyame et la va jenyame munyombe ha me viu la no dan ano disa et so my pasteur ko ni so my pasteur ko ni so my pasteur ko o le ja hen toke amisisi ke mo usina mo pa mea o le ja hen amisisi agble e nyawa la vana no munya o la vana konta ta no wa webe wata nu ke mo do la wenua oni no be te pe no le ja ko pastor o ne va church ene to o te me no bona le kon ko ni ok leva to gbenu mero mi pon ro gba vinu pe no ji e ko lo le vivi din e to tun do mo e para ro ponu e pasteur pe ton gbe fide agunvile nanu yi we ya ene e te tun do mo ni agunvilo pe to egbe wa e diyan amatunblo we na yi mesi ene ni amaleva tunblo ayi na ya situe c'est vice versa we ouais pasteur amayi mende bosi asia ene agubina wa itwe eh ela va ou c'est comme ça we go ewe inte no kode ni agubina ro ko egbe wa ro ko to egbe wa à tout moment ntenu je beto we ayin ene aka plan do ke mi yin wa nu asimi tole mi wuli bonu yi ene bon peut-être par réflexe asi tu do onu bo anyran gbe ni ene agunvi ka jinja ino fine ou bien agunvi ka ro come susun mu ero fine bo se ko de lebi ela do ale gbo to ou bien we po asi tu epo de po adupo ro po cho ero ko nwere lenu me no bon mi a je ko de ndele donji pere ro ko me o no ko mi na régler gbada no mi na régler je we me ene agunvi e tun wa me mais yese allo emo ni ale e ya mi sa ko ene don me e pasteur de so e no so asito me ama de so sun pasteur fe me ene ale we abo eno no nde ko le kro mi de we ya e fo me o bi fo aje ko do ji atekun de buo de vo e de namlo e je ko agunto e je gbigba jije ni ene atongo e we yinte we die agunvi oro ko eto egbe wa bono me oro ko eto egbe wa mi na no do ko je ene o tanta me wen awaja mi sa we bo ma wa de nu kle we o we ni do khonu me lo ena ve we le tun kho do da yan e no korite nu supo ene tu yan do po e do ga gale we bo gbero po nwa mi sa bo ma u de kle mi me de butu ra gbon me bo do yan nu lo ni agbe asu bo gbe asu ni amagbe asu wa afo de ade ni o e vivia 2 mois do nu ko araku asu to na ku po we so anku nyewe do monu we nyonu e do hojo ro ke ndo le poro le ene e wo tun mo ile ko si bo ipa cha me bi me ni ono to wa gan che dai no e o mi si pe wodo aro Ako mi do da yo. se ko de mi do da yan e do nu mi we de eh pasteur mi de de so do azo mi to egbre we mi de de so ezo mo amisisi yo e do to yi we e do to yi mi wa zo di hun mi tun azo hun mi de we zo wa zo wa fanu mi de egbe hun ene bo ite o tu mi jale bo henu le bi play ene mi ye mi na klonu mi ni so o na klonu mi vi no klonu to mi do nu klonu mi de no mi jele mi do nu klonu mi de ene mi le vojo bonu azo Jesus to ni yinu ko ena cheno gogo mi to le mi ko wa klon gba sin fifo mi ho fo e bo to Stefan Sako nu ko te mi do bona mi na do kirimbo na do ho fo mi na fo ko o akpena o journaliste ame yo kata le kpɔ mi le dziɖiƒe mɔ ya dzia o TV dzia yo wonɔ nyayame ku mia mawu ne yra mi ne mia sɔse gɔme be egbe ya miatrɔ miaba gbenɔnɔwo miaba gbenɔnɔ gɔme nyi be leke miawɔ anɔ dzo ƒom le pastorwo be alo osɔfowo be aƒe mea anɔ he nya vivi vovo anɔ gble mawo be dɔa mi te kpɔ ne miaɖe asi le nyamawo ŋuti fofo nye pastorwo mi dzi dɔ ya gɔme dɔ ke mi le wɔ amu nyi dɔviwo mi wɔ dɔ eye teƒe dziƒo ŋutɔ tsa do dzesi be mi le dɔ wɔm akakpe nɔnɔ ɖo lia mi de asi le wo me ne dɔ ya ne miate ŋu awu dɔa nu si gbe apostolo Paul tɔ nene be gbegbe Yesu la trɔ va mi katã miakpɔ amenu veve ya be miate yi dziƒo ŋutɔ me egɔme nyi be nu yiwo wɔm mi le la menye anyigba ɖeɖi ko mi le wɔe be gbe ɖeka ne kpɛ dia mi katã miado go le dziƒo ŋutɔ me tata si agbenɔnɔ ɖewo be ŋgbagblẽ ame ɖe be xɔse alo na ame ɖe ne gble wo xɔse alo
alo nyavivi vovovo yo kata tonu ya me awebe odo ya asemota la gbana ngba demo bi ne wasemota na na mya no ju be so igona ne gberika isrova ga kwa mya le fioli chebon to me chenu mi kaka le boto polo Bruno o meno journaliste mi kwa mi le baba no ye no enyo chi mi kaka no vinye khosito nyo chi ndo no wo nyoche ne jimo dochi mo so do la meno pastor ya wa do nyi no ga kho ya kho fetio nya zonzon le pastor no nya pastor ko meyi pastor mio da kesino ten jargon bo me no ye kapala go mo dans herbe agouti do dans herbe agouti mange si kho so gbele ne duro ne pastor ne le beno dolo ichindo do gbera ima uzan wo o de besoin ya mi gbo awu ko me mo wa dunle yesu yerami amen Tommy wa fufu nunu o kon basa egbe ton tiyan o vivi mi gbe je bo mi adiro ka yi na ho basa na ku o temi do bo mi na to se clean ta ko do gbenu toruto ou bien meru mi ponle et Tommy ton de lo ma aussi azomele le gbo to le do gbenu kuropo iton le bon nkalo nu mi do mi wa so supo mi wa so din le gbo to le mi wa so supo e we zo mo azo e wa bokunu mi de egbe e fidèle ndogbe ndo kuropo mi ton le ko de mi do di do mi do ko do ebuna de awunu media peut-être atunda yan e we zo ma o henwa ma o zedu jijinu mi bo mi wa do igba je me egbe bonu atunde we so anzongbon bonu azo inu kan bonu so mi me bi mi na iperu Jésus gon odo awa jijepo na le bodo nu mi do que bible do 1 Corinthiens 10 verset 23 tout m'est permis mais tout n'est pas utile à l'idée nous les bi mais bi kanyon boy na zan we bi nous donc na do nu mi do que e na yi megon e na wa megon enyo bonu mi na no po ha ale mi ton le gbo mi ton le mais miniblo vele miniblo tete mi wa si bleo no vie pour te mi a si bleo do mi ento we so aso yi jeino o dana wa no mi o to na do sisi diwe o da e me na ole mi o to na do sisi diwe mi a do sisi o da e wu na Yesu akon jiju e do mi a wu ma wu ni yira mi do propo mi ato e ma wu ni yira mi fina mi le bodo pon mi no ma wu ni yira mi o pastor ni pon no fi Yesu na da che o dan to weji wa o dala na yinko le Yesu Kristo wen kom mi o ha me vi ka mo ti pastor o we gbekere fe o kan dan na wa be wa dan no sisi na no we do etel to no mo no pasteur kenklen ma so yi ha me vi tu le si ko gbe din o do etel to atunu asuton do o me si we a nu abio ko yo gbe o e na do pasteur bon arrivé e na na o si no nu binu we mais ni asuton wa lo est-ce que no blo mo asuton wa no si na asuton wa no do bon arrivé papa e no blo no bon we ka no mo do no chaque jour tout yo do tu e je na ro kukuere kenklen su yo do ozoro po ton si me o ja so waji ide jegbon no ami sa wote hode éviter agunvile e na je mele plaji po agun ona yi but Jesus sin ko na yi ganji no to le bi me Jesus ni do nu mi Jesus ni yira mi bye bye eyo na chenu koko mi ton le na chenu mi no mi ka to lo jire mi wo mo nkume lo le rufi o dagbedagbe je no de ton kon dagbedagbe je no de ton bo mi ka si bon pro ne le ji o nko ina yin mi ton roporopo ko emi do egbe ti we ina jire kan chicha de tenano agun vi podo le gbo hoto kan chicha de tenano mewe ne le me o fifa na tin da gun aya je na tin da gun be ko de nu we na wa chiche me o ko ne mi do tandi ko de tagba de le ton ko de le ton mo mi de ton ko ne le se mi de o mi ma do ko do ide ton eni wa ipun mi ko fo ko ne le mi se o mi di so ni gboji tenwi le mi ton mi na mo si on ko na mo fifa ko do ya je kuro ko to mi ton le me nino mo ero awie ezi ano do nehume ero ko le yin kwa ya so do fine kwere fo nu o mi na le ko di do infra vo mi le bi ba na se ko de do ko ne le wo mi na yo alukan lo le ewe yin plus 229 94 39 89 32 alors plus 229 96 93 28 96 mi le ko ko do ko na le ko di do e chi gbon de gun anu se do mi lo whatsapp ji mi na fo di do eni isande lo fifa ni ko mi ton le gbe e isande